Indak kadikili tapi kain tersampai ate pagaran. Tak kadisabui doleh acara lain ko macurito di jalan. Hari pagi dan orang babiduk tarui ke subarang seriabi cerita masuk to bilang Sultan Palembang. Kita bilang Sultan Palembang to sabut saja dimulainya anak tuanku raja tua anak diputi lindung bulan. Kemanakan Sultan Raja Bujang cucu tuanku Raja Mambang. To bilang Sultan Palembang inyo seorang dimandekan duang tuan. Anak seorang tongga babel yang pauni rumah nang gadang limpape rumah nang baranjung diam di anjung sari-sari diam di anjung paranginan siang di kipe angin lawi oh malam di kipe angin gunung so itu Sultan Palembang diam di anjung salamunya. Tumpak ke Sultan Palembang nyo ado bakawan samo gadang ado basobat inyo sorang nan sobat kanduang di Sultan banamo siamat dunia. Anak dubalang ayada ulunyo anak si kambang manicino dan bilang siamat dunia do pado suatu hari dipanggil di Sultan lah dia kandung. Orang Palembang tuan kita bilang siamat dunia satunya imbau di Sultan Palembang datang si buyang amat dunia. Satu tiba di anjung paranginan nyangke jari nan 10 takutkan kepala satunya ujamkan lutut nan 2 meminta ampun pada Sultan. Ampun baribu Sultan kali ampun di bawah tapak lundi di hati selo kabasaran kato riang kato talompe kato takwi kato tak sampai nambana kato kambo bilang sinan bakato malas siamat dunia apa sabab ambo diimbo apa ko sabab karanonyo kini cuy kola di amat dunia jawab di Sultan Palembang mangkonyo sampai ambo panggil adomu kasih dalam hati tanian saja dahulunya
nyola salarui salamui ko lakini mangko takawan kini coy ko dia dunia kita katurun nari kini ambillah ayam sekinantan ayam kinantan putih cuci nan siang pai jo alang kok malam pai jo musang batampe di gunung ledang parulangan ka gunung linggo tampe lah ngalok lah dia kandung dia tela anganjung dia satu tersabut cara itu dan bilang siamat dunia satu disuruhnya lapai diimbauinya lah datang japui ayam kinantan latabao kinantan cuci dan bilang Sultan Palembang katurun dianjung paranginan laki sekali pakaiannya pakaian Sultan baju akan ngatan angkat terajo baju nanya pakai salut koto gadang lelaki baju gunting kaliang laki Sarawak penyampisa lah pesisi karisa bila di pasisi kari sabila turun dianjung paranginan maalun sutaran Palembang kok turun di ate anjung pasitaken di kasolama mangasan jari yonan 10 dua balik jorakam cincin natibo di ruang tangga mangudabu ke ruang tapi juala rusuh kadilenga rusak badan karena hati itu bana malanya kini dan bilang Sultan Palembang dua jo buyang amat bunyi satunya turun dari rumah nyotari membilang anak janjang alala tarinya kailaman maalun Sultan lerang Palembang kabajalan di tengah laman maalun Sultan kabajalan pajalanan si ganjul padopai surik nalabi alu tetaruang patati go samui tapi jak tak namati gajah talantung tunggang balik bajalan melainya tu kini pajalanan arak kata tunggang sarupo bayang-bayang nabi lah jauh nanyo tinggalkan lah ampi nakanyo jalang maalun Sultan Palembang bair yang jo amat dunia nanayam di kapi ju nanayam malah nyokapi yu nang kinantan malah suci tadi nang samo lai jo inyo dan etong sama so itu lai ayamnya patang kami kok Sultan ba itu ju patang kami malam Jumat kampung Cino di lembe api menangis sambil baniat biar rasa hari lah dia kandung oh asale jangan di
Sadang di sutaran Palembang dek jauh lama di jalan nyelayokkan pandang na jauh tukikkan pandang na nampir tampak rumah na sabuah sadang dek rumahnya pandangi adoba ayam di laman Jali ayam tangalaman takabe si kubir yang balang tumpak di sutaran Palembang nyo ambil kinantan cuci lalu kan ayam nyo lapekan lanyo lapekan ayam di halaman ayam urang jale takabe ayam kinantan nyo lapekan becaka ayam sama ayam nyo calik di urang nampunyo ayam sadang dia tele rumah sajo dilie urang namanya buang kironyo Sultan Palembang anak tuangku rajo tu anak diputi lindung bulan sadang di Sultan kini ram Palembang inyo barajo le diati inyo babato malah inyo seorang inyo basutan di matonyo agak le bagak nyo kajaken indak le ado kamanantang ndak ado bagak dari inyo sadang di Sultan maso itu menyabuang di tangga laman nyecalik di urang punyo ayam cie lape cie takabe kapaya jula di kandung la ayam labir yang Melihat birang makala mencari ayam caro itu datang nampunyo ayam sadangkan rantuo punyo ayam berang hati ndak tabado kabake Sultan Rampaleng embang buyong sutaran Palembang kini cuy kodiang buyong le jale de ang kini le tantu diang ayam tekabe ayam manglape nang adu indak panganang jalan kenai indak pangana dijalankan itu bana katanya kini kami tahu dia sang kini kami tahu dia ang kini alala rajo bapak ang kini lakayo bana mandekan duang nasutan banang di nagari dai yang dapet sejarahnya ang indah ado kawa malu kok lai pamalu hidup Sultan patui nan jauh kang japui patui nan hilang kang cari yang bongka batang taranam mencabui tare tabanam ba itu kata orang tua tu nampunyo ayam bir yang balang indak kok buyung dapet kaba baso buyung ado ba mama kakak diputi lindung bulan banamo sutarajo bujang
Kini tatanyo di Bandarun, tatan di rajo-rajo, tatan di dalam kapal, takabe di kamar masin, kaki kate kapalo turun, muncung nyo tampe ayel udah. Pusek nyo tampe abu rokok, lutui nyo tampe panaraan, la salamo yung sabale tahun, ko iyo la sultan nang dinagari, patui na jauh buyong yapui. Patui takabe ang lapeken, ko ilang patui ang cari, tabanam patui ang salam, ko leba mahalula o buyong. Olai dui la sultan na Atamanwang lasutan na tuwanay diambillah ayam sekinantan satu diambil kinantan cuci hati nindak sanang lai darah nindak sanang lai tapi pangana sekuti ko tabi pangana kananelo untung gaek ko memberi tahu mangko tahu baso bama ngama detu ene so itulah katonyo sama seorang dalam pangana inyo kini kok nyampang mamak tajapui di badan ambo kok leba umur sama panjang tajajak besok balik korong yo kampung kok lai gaek ko duit yo di bale yo guno gae o gae so itu bana lakato Sultan Palembang itu niat dalam hati tersabui semacam itu ayamnya bawa balik pulang bajalan Josi Ahmad Bunila bajalan bair yang adang-adang Sultan dahulu adang-adang Maduni dulu kain cawa panjang sambilan lapuk tajelo lah di barando dari jauh lambek di jalan jauh basarang nyampi wala tanpa rumah nanggadang lah dituju rumah nanggadang lah naik rumah Sultan tadi berang hati indah tawado berang hati nyole ndak tawado berang kapado mande kandung kagae tadi nyotak berang untung lagae memberi tahu basuambo ado ba mama tapi mama ditawan orang ala rajo bapak awak ala sultan awak di nagari tapi duit indak ba malu nan mama indak kata japui iyo bana kato gae tu untung lagae memberi kabar mangko tahu baso ba mama la naik langsung kate rumah tarik ke anjung paranginan lati bodi anjung paranginan
Latibo dianjung nyo paranginan nalalasanang raso ati lanyo tutui pintu gadang ketek lalu dianjung paranginan. Kok siang dikipe angin lawi malam dikipe angin gunung indak tabado ibu hati madanga mama ditawan orang ondekan duang dalam daerah Bandaruhun nama nawan sirajo ruhun sarato rajo kilangan basi itu bana malakini menurut kawa kece urang kekuat terajo kilangan basi sekuat 500 kudo itu bana kekuat nyokok membantiang ke awang-awang tayo bana kece urang anta curito kawan sajo itu sama seorang pemikiran nyobuka tingkok balalawi nyepandang lawi yu nyepandang gunung balalayan kalau disabui yu hati di dalam basingguangan mama nyobuka latingko balari bo tampak siamang bagapayan tasalu ati kanani bo katulang lalu bagaja ngayan notwene itu bana melanyo kini sedang dek sutaran Palembang ala sehari 2 hari saja mulai sultan balik menyabuang lah 3 hari indak turun Tiga hari nak turun ke sari rumah diam dianjung sajo karajonyo adang makan kini adang indak sinan bakato mandekandung nyuimbo sekambang mani onak kandung sekambang mani kini cuiko sabananyo cotanyo na ikat dianjung asabok kini karajonyo sultan mangkondak turun atau makanannya nang kurang atau minuman nang tak cukup mandanga perintah dari Mandela naik si kambang mani langsung ke anjung pada nginen di langsung ke anjung paranginan satu tibo di anjung tinggi tibo batamu nanjo sultan batanyo si kambang mani onde tuan dangakan mola apa sabab tuan dak turun ado makanan tak cukup ado minuman nang kurang curekan bagi ambo bilang bilikan bagi kami menjawab Sultan Palembang kok itu nan kaditanyo soal si kambang datang kini lesanang rasonyo hati tak ada makanan nan tak cukup tak ada minuman kurang kini cuiko di si kambang tolong kaban kandek kandung setumpu
tumpak kato ambo tadi tasabui semacam itu nalah turun sekambang tadi lah turun di anjong paranginan basi kayu di kasolama namanya senjarinan sapu duo bale jorakam cincin ala tibo di bibir dalam di rumah mandekan duang tu ala batamu jo mande tadi dan nyokabakan di si kambang onde kandung dangakan malah tumpak di badan diri ambo kan tadi mande disuruh ambo lapai labatamu jo sultan tadi tuma jawab di nyokini tak ada makanan nan tak kurang tak ada minuman malah nan tak cukup itu jawabnya kini tawali kato tasabui cuma datanglah mande kandung nak jale isi kato nak tantu penjawabinya cubola kaban dinde kandung tasabui semacam itu alala naik lah mande kandung letingke anjung lah paranginan marentak mande lah naik anjung lah tibo mande di anjung kini basobo anak kandung dia anak kandung Sultan Palembang salarui nak salamui kokot tio ari malah mande calik saban hari turun ke rumah kini le cukui hari 3 hari sajak pulang dari Manyabuang indah adong turun rumah lain apa kok salah nak mande kandung apa kok salah le bapak Sultan cubo bilangkan bake mande cubo jalekan kini nak sanang mande mamikian menjawab sinan malah Sultan Palembang salah mande diambo memang ado salah bapak keniyo ju tapi samantang mande salah cubo dengan kato ambo tidur sekalo ate anjung turun ke bawah makan siri lapue hati mande kandung mama dia ngajalan de kandung lamain la dunia dolui di ulama mak diaja main dunia lanyo japui dirajo datang kamarinya tetawen mama bakini tetawen di bandarun tekabe dalam kapagadang tetawen di kamar masin kaki kate kepala turun muncungnya tampe aye luda pusik tampe abu rokok lutiknya tampe panaran sama makan liau jawaban Nabi menurut kabanan ambo pandapik lesabale tahun sampai kini kota aja bapantang mati mande ambo la sultan mande di nagari la rajo bana bapak ambo la putih bana mande kandung la kayu rayo kita di nagari tapi mama tetawan ju tak ado malu kata japui tak alu mande sa alun angko alu tasanda nanti tabiang tak bisa melakai lelai indak malu
malu mandesa malu eko malu tacor yang padokan yang tak bisa meladi apui lah itu bana kato sultan kini cuiko dimandekan belum biar jauh biarlah ampi nanambo kamancalik mama cuy itu katonya sultan nasabatu biar natabanang masa sabui tarapung lu.